Terus gimana dengan kasus pencampuran DNA hewan, Bang? Oke. Pencampuran DNA hewan bisa saja dilakukan dengan syarat harus memiliki gen yang sama serta nenek moyang yang sama. Kalau di luar itu tidak akan bisa. Bisa dilihat sih dari kasus ilmuwan yang mau membagikan mamut, yang dimana ilmuwan mengkloning embrio mamut menggunakan DNA dari mamut beku. Dan embrio ini kemudian ditanamkan ke dalam gajah Afrika betina. Namun sayangnya embrio tersebut tidak berkembang dan akhirnya gagal. Mamut sendiri merupakan keturunan dari gajah Afrika yang terpisah sejak 5 juta tahun yang lalu. Mungkin kalau kamu mau tahu hewan hasil dari gabungan hewan yang berbeda, kamu bisa cari hewan hibrida seperti liger dan tiger.